Le livre du ciel, tome 18. 15 août 1925. La fête de l'Assomption devrait être appelée la fête de la divine volonté. Je me fusionnais dans la divine volonté et, avec mon faible amour, je louais Jésus pour tout ce que, dans la création, il a fait pour la race humaine. Je me suis mise à réfléchir sur la fête de l'Assomption de ma céleste maman. D'un ton tendre et touchant, mon doux Jésus me dit : « Ma fille, le vrai nom de cette fête devrait être fête de la divine volonté. C'est la volonté humaine qui ferma le ciel, brisa les liens avec le Créateur, ouvrit la porte à la misère et aux souffrances, et mit fin à la fête céleste dont la créature devait jouir. Ma maman reine, en accomplissant sans cesse la volonté de l'Éternel, on peut dire que sa vie n'était que divine volonté, ouvrit les cieux et rétablit au ciel les festivités avec les créatures. À chaque acte qu'elle faisait dans la volonté suprême, s'était fête au ciel. Des soleils se formaient pour orner cette fête et des mélodies se créaient pour enchanter la Jérusalem céleste. La véritable cause de ces fêtes était l'éternelle volonté opérant en ma céleste maman. Cette volonté opérait en elle des prodiges qui étonnaient le ciel et la terre, l'enchaînaient à l'Éternel avec des liens d'amour indissolubles et ravissaient le Verbe dans le sein même de sa mère. Enchantés, les anges répétaient : « D'où vient une telle gloire, un tel honneur, une telle grandeur et tant de prodiges chez cette créature? C'est pourtant de l'exil qu'elle provient. » Stupéfiés et tremblants, ils reconnaissaient que c'était la volonté de leur Créateur qui agissait en elle. Et ils disaient : « Saint, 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 honneur et gloire à la volonté de notre souverain Seigneur. 3 fois sainte est celle qui laisse cette volonté suprême opérer en elle. » Par-dessus tout, c'est ma volonté qui est célébrée en la fête de l'Assomption de ma très sainte mère. C'est ma volonté qui a élevé ma mère à une telle hauteur. Tout ce qui aurait pu lui arriver n'aurait été rien sans les prodiges que ma volonté opérait en elle. C'est ma volonté qui lui a conféré la fécondité divine. Il a fait d'elle la mère du Verbe. C'est ma volonté qui l'a fait embrasser toutes les créatures, devenir la mère de tous et aimer chacun d'un amour maternel divin. C'est ma volonté qui l'a faite reine de toutes les créatures. Quand ma mère est arrivée au ciel au jour de l'Assomption, ma volonté fut grandement honorée et glorifiée pour l'ensemble de la création, et une grande fête qui n'a cessé depuis débuta dans le ciel. Bien que le ciel avait déjà été ouvert par moi, et bien que de nombreux saints s'y trouvaient déjà, c'est quand la Reine Céleste, ma bien-aimée mère, arriva au ciel que commença cette grande fête de ma volonté. Ma mère fut la cause première de cette fête, elle en qui ma volonté avait accompli tant de prodiges et qui l'avait si parfaitement observé pendant toute sa vie terrestre. Oh, comme tout le ciel loua la volonté éternelle, quand parut au milieu de la cour céleste
cette sublime reine, tout auréolée de la lumière du soleil de la divine volonté. On la vit toute parée de la puissance du suprême fiat, puisqu'il n'y avait pas un seul battement de son cœur sur lequel ce fiat n'était imprimé. Étonnés, tous les êtres célestes la regardaient en disant « Monte, monte encore plus haut. Il est juste que celle qui a tant honoré le suprême fiat, par lequel nous nous trouvons nous-mêmes dans la patrie céleste, ait le trône le plus élevé et qu'elle soit notre reine. » Le plus grand honneur qu'elle reçut ce jour-là fut que la divine volonté était honorée par elle.